Бүгүн Аммаҕа Олимп стадиоҥҥа чэпчэки атлетикаҕа 100 метр финальнай сүүрүүлэр буоллар. 24 командаттан 4 классификациянан 224 киһи кыттыынылар. Хас биирдии улуустан спортсменнар кыайыы иһин илин-кэлин түһүстүлэр. Ордук күүрээнээх кирсиилэр дьахталларга 36-38 квалификацияҕа, эр дьоҥҥо истибэттэргэ буоллар. Сорох финаллары фотофиниш баарда стадиоҥҥа дойду сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылаахтара, спорт маастардара сүүрдүлэр. Холобур Кэбээйиттэн Роман Ибрагимов бу ааспыт нэдиэлэҕэ Челябинскайтан Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһииттэн түөрт кыһыл көмүс мэтээлээх кэлбитэ. Бүгүн даҕаны тэҥнээҕин булбата. Онтон Амма оонньуутугар чэпчэки атлетика көрүҥэр бастакы чемпионунан Горнайтан сылдьар спортсмен буолла. Мечтайдаабытым маннык халлаан буола диэн. Олох таҥараларбыттан үгэн туран хассын маннык күн буолбут. Итиигэ айыккаабытас хатаан сүүрээчим хола. Хаҥыта дьарыктанаҕыный? Апрель ыйтан былырыыҥҥаттан дьарыктанаҕалыыбын. Игорь Народов кэнниттэн уже сүүрүү миэнэ диэммин сүүрэн аҕалаабытым. Спортсменнар бары үчүгэйдэр, сүүрүүлэрэ гин чоккай. Бары бэлэмнээхтэр эбит. Но үҥкэйдим. Олорон эрэ волейболга эмиэ сытыы киирсилэр буола тураллар. Бу көрүҥҥэ быйыл хаһаҥытаар да элбэх хамаанда кэлбит. Ол курдук хоту улуустар бастакытын кыттыыны ыла сылдьаллар. Саамай ыраах оройуонтан орто Халыма хамаандата күрэхтэһэ сылдьар. Амматтан Нюргиана Романова кэпсиир. Дьулуур спартакиада биир саамай маассабай уонна умсугутуулаах көрүҥүн күөн көрсүһүүтэ олорон волейболга ыытылла турар. Ол курдук манна эр дьон уонна дьахталлар хамаандалара биир былаһааккаҕа оонньуу сылдьаллар. Көрөрбүт курдук хас биирдии хамаанда олус бэлэмнэнэн кэлбит. Кыттааччылар төрөөбүт дойдуларын түөлбэлэрин чиһин көмүскүүллэр, онтон көрөөччүлэр ыһыылара-хаһыылара оонньууну өссө күүркэтэр. Бу курдук хас биирдии оонньууга бииртэн биир тыҥааһыннаах түгэннэр үөскүүллэр. Бу көрүҥҥэ барыта 14 эр киһи, 13 дьахталлар хамаандалара кэлбит. Уопсайа 204 спортсмен баар. Хамаандаҕа доруобуйаларынан хааччахтаах дьону тэҥэ биир доруобай киһи көҥүллэнэр. Волейбол курдук ким биир хүрбэ биэскэ ыллы, до трех побед. Россия туһунан үс кыайыганны диэн буолар. Оонньооччулар бары да эттэрэ-сииннэрэ уһуктан кыайыы туһугар киирсэ сылдьаллар. Күрэх 5 күн устата барыаҕа, онон муҥутуур чыпчаалга тиийиэххэ дылы өссө да элбэх оонньуу күүтэр. Кыргыттарбыт оонньообуттара, Уус Алдан хамаандатын кыайдыбыт. Онтон бу уолаттарбытыгар ыалдьаларабыт пока биир-биир очко иһэллэр. Биэс партияны оонньуохтаахтар. Үстэ кыайбыт хамаанда кыайар. Быйылгы сылга республикаҕа күүстээх хамаандаларга киирэ сылдьаллар. Таах оттон бу күрэхтэһии түмүгүнэн биэтэк биллэриэ буллаа дии. Бары хамаандалар бары күүстээхтэр, бэлэмнэнэн аҕай кэлбиттэр. Билигин биһи туохтары кытта киирсэбит, Бүлүүлэри кытта киирсэбит, ол иннинэ буоллаҕына Үөһээ Бүлүүрү кытта туох Үөһээ Бүлүүлэр онно Чурапчылары кытта киирсибиппит. Онно, конечно, тугут, конечно, биһи команда хомуйан кэлбит буолан сылаабайбыт, конечно. Оттон атыттар күүстээх буолбуттар. Ким күүстээх Ити курдук манна саҥа саҕалааччылар, опыттаах спортсменнар да бааллар. Олорун волейболга түмүк оонньуулар от ыйын 16 күнүгэр ыытыллыахтара. Юрген Романова, Петр Аргунов, Амма.